Биир проекка сүүстүү игин вариант уруһуйдуум билин. Үлэ буотах, а типа хобби диэби курдук. Хас мөлүйүөнү экономиялаабыппыный бюджете. Бағар неуместный бай вопрос болу. Биир оҕону төрөөтүн, иккискин хаһан Без этого никак. За опыт мигин талаллар диэби курдук. Хаһан маннык кынан бүтэҕиний? Оправдание буду барыта. Мин баһан биэхпит диэн. Ча. Бейсболка каттахта не в тему, да? Скетка. Бәм бил. Ну, можно снять. Ну, мне как-то... А я без, без, без разницы, я. Да, мехами. Да, минем постоянно бейсболкалаах подкаст бар. Главное, чаапка дайымаха надо. Бүтэһик подкастка миигин олох хейт бөҕөтө. Били постоянно маны подкастпытыгар астааҕын буола бүтте. Онно били олорон. Дьиҥэ чаапкайдаабаппын а. Оны чаапкайдыыр дииллэр. На самом деле немного шоке сидел. Өр баай маннык айынан кэлбитим. Потом дьиэбэр барартым. Она били Дьокуускайга кэлэн бүгүн наһаа бахиини көрүстүм даҕаны аладия аллыгыдыраны. Хаҥарбаппын. Үлэлии дьэбин өссө билигин удаленно. Сейчас созвоним буолуохтаатыр. Сенаты буккулла дьэм пока. Движение жанда. Хантан айынан кэлдин өр баай? Мирныйга көтөн кэлбитим хөп андастан. Бу кэрдигэр Ну, киниэн рад түгөр. Да, амаға бражитин бақта. Мирныйга көтөн кэлбитим, потом Нюрбаға барбытым. 300 километр курдук те, или 300, 300. Нюрбаттан корок, а, Кытааныха барбытым. Аҕыс сүүс тыһыынча курдук километр. Ага, онтон Аммаҕа баран кэлбитим. 200, потом обратно Кытааныха, Амматтан Кытааныха 200, и манна бэһэ кэлбитим. Икки неделя иһигэр эти 2000 километр курдук онно хаддара онно элбэх киһи ген хаддара аладыялама дьон. Аты билигин то ыһыах ба. Аха. Ыһыах кэмэ. Ыһыахха. Ол иһин туох хамсаныы республика барыта оргионор ба. Онтон Москва Москваҕа олорор кыз уже хаҕаланна да. Москва кыыһа Москва темпатыгар үөрэннэҕин де. Ну, хайдах? Атын биир били наһаа күнү быһа били хаҥа хирдер буотах буллаайдым. Наар хиджер хидербер хиджабын курдук ол иһин хороҕор маннык ну вот таскаат иэҕин диэбит ну типа да Ардыгар чуҥкуйан лаачым диэн кытта. Чавкать можно, да. Можно. Можно. Аспыкка дигэн тиийэ дьон көрсөхтөөх этибит даҕаны дьэ Москваҕа тиийэ дьон кыаллыбатаҕа онтон хата бу хаха иһигэр кэлбиккинэн туһанан шөйбаатык билсэн көрсөн диэбит курдук бу бастакыбытын билсэн олоробут маннык лайф диэбит курдук дии онон онтон били олох по ходу дела билсэбит Хаһан да кэпсэтэ иликпит туохха премьераҕа көрсүбүппүт. Да. Художественный кинотеатрга Москваҕа. Онно вообще на суете сылдьыбытым ол иһин улахан башшы кэккэсэппэтэх да булахпыт дьэ. Вот Тимири көрдүҥ уонна шөбатык поддержкалаабытын. Ото үбүлээбитим аҕа Рен. Реально шөйдү да. Махтал. Старались. Туулаан. Сидя. Ото билигин туох курдук в поисках в поисках материала уонна там төбө иһигэр сценарий буһа сылдьар диэбит курдук. Это хин определись гынным, но переменчиво атын жанрга эмиэ анньааһых курдук хайдара биле. Хайдики ханнык жанрга барбыт киһини ханнык история шеи диэбит курдук биле маннык туохха хадьабын. Халгыҥҥа маннык хадьабын. Это творческай киһи эниме дириҥ буланнык в поисках вдохновения сылдьар кэми уонна проект бүтэн хааллаҕына дуйаха проект бүппэтэ ду проект бүтээҕинэн били дальше халҕыы ханна барабыный диэбит курдук билигин период миэхэ вот оннук курдук Ото маннык төбөҕөр раз киирэн испэт оннук о биир проект оҥорортоххуна оннук погома киинэ туох баай короче ыарахан баай Били Ну, типа финансовые Да. ресурсы, план. Типа идея кэлэр уонна сразу же били төбөҕөр смета, төбөҕөр локации, короче, маннык-маннык устуохха надо, маннык-маннык бу проект туһугар 2-3 сылбын барыыбын да хоохто диэн такой уже. Ол иһин Олох идеялары маннык фильтрдаах дьаам бу манна бюджетим тиийбээтин диэн курдук. А так бэйэм били суруксут соҕус ботахпын, то есть мин усидчивый ботахпын. Били олорон эрэ мин зубри гынарым буоллар, сценарий хуруйарым, туох идеялар бун документнан иһэрим буоллар шейба булута. Оннук киһи буолбатахпын. То есть били продуктивнаһым намыһах короче. Больше маннык Били маннык токкуйдуу сатыыбын. Тэбэм иһигэр били структурно маннык көрдөхпүнэ биирдэ таххар, короче. Я не знаю, короче, оннук курдук. Вот. Онтон творчество киһитэ маннык идея өттүгэр эмиэ оннук туох баар дуо? Простой диэххэ дуу? Ну, дико простой бодах була миэнэ. Диэр хайдах диэн буолар. Хин нормально холобура Тимир хаһан январь бүтэһигэр стартаабыта. Онно бу быһаас дьэ фестиваллардан хайаан дьэ дьэ бүтэн эрэр буоллаа дьэ. Ол иһин в принципе нормально. Но ник били өссө тугус даҕаны индиан били ыйыталлар, он хайдары били э тугу састаахпын да диэн курдук бар. Аха, hem bir enik вопрос болар булады. Типа бир оҕону төрөөтүн, иккискин хаһан аны да кыргыттар ордулар диэн. Хаан ол буолаҕын, хаһан оҕо төрүүгүн, оҕо төрөөтө хаһан, хаһан иккис оҕоҕун төрүүгүн да. Иккискин төрөөбүгүн хаһан үһүс да. Да. Это нескончаемый. Онтон эн проект төһө маннык көрдөөччүгүнүй эбэтэр үчүгэй баатык барыта маннык таххан иһэр дуу? Эн тугун элбэх баай Архитектура, да, живопись, это маннык масланан эмиэ уһуйдуугун, дии. Уонна туох чем боларый? А то мин билигин дизайнерынан үлэлиибин. Графический дизайнер диэн. Туох студия Артемия Лебедева Москваҕа үлэлээбитим иккис сылым буолла. Онно конкретно маннык логотип игин оҥорорунан дьарыктана сылдьабын. Ол иннинэ хайдах эрэ архитектура өттүгэр сылдьыбытым. Средовой дизайн, дизайн кодирование, брендирование территории индия курдук үлэлэргэ. Билигин как-то узко графический дизайнга тиийдим. А так уруһуйдуурум это хобби курдук. Хобби. Типа графическай диэн ханнык программанан Corel, Photoshop индия курдук да. Ага, Иллюстратор, Figma, там бахайын. Дьэ те холобура ити туох баабыта ыһыах дизайны ити хас сыллаах ыһыах этэй? Китайынча үрбэк кигэ ыһыах үс хатыҥа ыһыах тоҕун оҥорбутум. Брендинин, дизайн кодун, навигационная система, оформление элбэх маннык түһүлгэлэргэ туох концертная площадкаларын оформляйдаабытым. Вот, ол онтубун били туох хас да сылы быһа туттуохха сөп ол проегы. Билигин эмиэ оннук же оҥоро сылдьаллар, кыратык дьүһүнү уларыталлар, хас сыл аайы сылын уларытан иһэллэр. Эн типа оннук многофункциональный буоларын гына араас өттүттэн оҥороҕун дии. Да, экономия индия курдук быйыл эмиэ кэлэн көрдүм. Ити ипподромҥа туох турар дии, например, растяжка сетканан. Ну, аны кэннитигэр туох киэркэнэр диэби курдук, да бааннар диэби курдук. Ол ону хас эрэ миллиоҥҥа хакастаабыттара мэрия. Аны ол айсабынык сылын хуруйуохтармаабыттара хас сылай уларытар курдук да. Мен оччолорго били сыла хуох хуруйбутум просто маннык туох ыһыах брендинынан Ону билиҥээҥҥэ дыл туһаналлар. Хас мөлүйүөнү экономиялаабыппыный бюджете мэрии. Оннук курдук үлэлэри токуйдаан оҥорбутум оччолорго. Очо тити макетин бартын 3D-тин дьоҥҥо оттороҕун да эбэтэр бээн эмиэ маннык оҥороҕун ити баатык ыһыах ити холобура презентацияны баабата итиннэ били 3D барыта көстөн турар бата пространствота ини бэйэн оҥороҕун да ини бэйэн хатыгын ду эбэтэр маннык илииннэн уруһуйдаан бараҥҥын бу маннык оҥорун диэн командалаахын ду архитектурный проект диэн үчүгэй диэн били командаҕа үлэлиигин бэйэн били с кем тебе комфортно диэбит курдук дьоннору кытта үлэлэһэҕин талан архитектордаах буолаҕын аһаати архитектура өттүн 3D-ты нигин оҥорор кыыстаах этим Саша Иванова вот өссө өссө эбии бурдук дизайнердэр көмөлөспүттэрэ тону курдук элбэх буолан үлээбиппит а так основной концепциятын уруһуйдуубун бэйэм кэпсиибин бэйэм менеджер курдук илиинэн диэн смысле типа компьютерный туха программа а ага Маны карандаш курдук фотошопка киирэн онно планшетынан маннык хайталыгын да эбэтэр прям до идеала маннык чок кроһуйдугун да эбэтэр как это делается Вот это же не, не, гра не графический рисунок вот такой, были, то логотип тен. Главное, маннык форматын токуйдуохха наада, шрифтын, онно векторный программа оҥоруохха наада. Били туох иллюстрация курдук JPEG киин буотаҕына, олор эрэ курдук уруһуйдуугун векторный картинкалары. Тогда все-таки вот так... Ну, бечатка барарын курдук маннык кыраки носительга или улахан ол ипподром кэннигэр векторный уруһуйдар ну этот хай ата ондуктары оҥороллор. А так мин обычно то былыргы хоостук үлэлиибин. Аты дизайнердар бааллар били Москваҕа. Адара маннык нырк какие-то маннык современные гинде. Программалары туһаналар. Ну, ага. Аты мин эмиэ в туһанабын нейросетьтер гинадык маннык, но тоох эмир уруккунан хайдагара бурдук тоох блокнотка уруһуйдуубун аан бастаан туох баар маннык токуйдаабыт идеяларбын иин логотип идея ну задачатын миэхэ эттэхэ уже төбөм маннык токуйдан кирэн барар бэйэтэ уже оннук курдук буолан эрэбин и этот даже түүлбэр түүһүбүн хайдах оҥорохойбун төбөм маннык туох генерий гына сылдьар уһуктама маннык уруһуйдуубун блокнотка потом бile компьютерга хайыыбын цифровкалыыбын Көһөрөҕүн дьэ. Вот ини ыйыппытым короче. Вот, да, это я поняла. Типа ылаҕын сразу же маннык компьютер ду эбэтэр маннык все-таки маннык уруһуйдуугун ду диэн короче ыйыталаспытым. А то вот токуйдуубун, уруһуйдуубун, потом оцифровкалыыбын, потом компьютерга программаларга энергобахтара уларытабын, расположение, там цвет, шрифт, там куча всего. И билигин самай тох Бэйэбин оттон туох курдук, ну, школа жизни курдук, школа дизайна курдук чочуйа сылдьабын ити студияҕа, студия Лебедева, били олох, это же прям альма-матер, да, вот всего дизайна по России и в странах СНГ, конечно. Ол иһин баран онно хаддары чочулла сылдьар курдукпун, хаддары потом онну бэйэбэр дальше туһанар курдук. Оннук буолаа Ол иһин туох арааһынай темалар батын биэрин дии сатыыбын. Ну, туох бүгүн биткоин, например, тема уруйдуун, хасын туора яйца, птицефабрика, потом туох эмит ну, типа маннык арааһынай тематикалардааҕын хоруйан бэйэбин билин на понт беру, да, вот могу нарисовать вот это или нет, я не Ну, курдук, например, иллэрээ күн ити логотип Минюста тахсыбыта, Министерство юстиции Российской Федерации. Туоныр элбэх маннык туох Орлов рисовала. Тоон уччалы хаҥарарбын өйдөөбөппүн. Хаҥара. Все-таки Москвалар он Туох дизайн өттүтүгэр хин биир элбэх баай маннык туох термины ди. Да. Баба. Ол иһин хадарын үөрэнэ хаалар мыһыла. Оннук ба. Күн оҕоттор, биһиэхэ этэҥҥэ подкаспытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Кыыдаана Игнатьева, сахабыт биир баар хоох биллэр-көстөр худуоһунньуга, дизайнера. Олох кини кинини бэйэтин билбэт буоллаххытына, эһиги кини үлэтин явно көрбүккүт, билэҕит, аттынан ааһаҕыт. Онтон хаамай мин бастаан билбитим диэн онтон классиканнан мурал болу. Дьэ, муралларыҥ хайдара кычык маннык уруһуйдуох хааппат диэби курдук маннык хайдара шебабичи диэби курдук этэ. О, интересно диэби курдук буолбут онтон Геликс маска эйигин көрбүтүм, интэриэһиргээбитим. Онон те Тимир киинэҕэ, кстати, эн муралгын хасса даҕаны киллэрэ сатаабытым. Хатаабытын, хатамматаҕа. Хатамматаҕа. Тоҕо? Ити били Кирова, били мать природа баабыта. Аналашын хотун. Да, да, аха. Аналашын хотун бар. Ол ити тимир үөһэ бастаан крышаҕа турар де. Дигин, били инспектор кэлэр де. Жаннаттан куотар. Да. Онно ити тохтаабытын кэннэ открывающий либо закрывающий кадр ити здание булахтаата. Типа мама диэби курдук буол. Били мамата охте тимир. Олиһаннык буохтаатына мы түгэн Коляны кытта түгэн Коля бро махтал хаста да устаһааппыт. Оны бииригэр хараҥа буолбута, бииригэр проводтар мэһэйдииллэр. Короче, били идеальная композицияны булбатахпыт. Физика ылындаҕаны устар ыарахан эбит куоракка коптерынан именно мин баҕар ракурспунан били проводтар элбэх баайбыт үөһэ көрөөрүҥ эрэ провод нурга элбэх Дьокуускайга. Вот, ол иһин ити эн ити кыраананы инэн мураанын билэҕит, ыһыах дизайнын билэҕит уонна автобустар Дьокуускай куораппыт автобустарын дии уонна өссө даҕаны өлбөх. Ону Хорох хороҕун мин хатаан билигин этэр да кыаҕым суох. Онон туох этэй? Биир сахабыт сирин хаамай ытыктыыр үчүгэй үлэһиппит олох билигин бу подкаспытыгар этэҥҥэ подкастка эдэр дьону билигин холобур бээлэрин бээлэрин көрдөнө сылдьар поиска сылдьар дьону сүбатык мотивациялаан сүбайка ситии буолуоҕа диэн мин эрэнэбин онотоннук буолуоҕа диэ Вот. Всем привет. А, всем привет. Ой, простите. Вот. Онтон примерно маннык курдук подкаст Шыбатык олорон кэстэбит. Онтон билигин туох дьылай, туох үлэ диэбит курдук туох баарый манна кылгас кэмҥэ саха сиригэр маннык ыһыктыы кэллиҥ дуу эбэтэр хайдах дуу туох олох-дьаһах хайдаҕый? Москваҕа наһаа аҕыйах күн отпускной күн биэрэллэр короче. Манна Северные надбавки кигинде 5 күн. Аны хүрбэ аҕыс эрэ күннээхпин быһалааты. Бу 2 неделя сырыттым, оны саас сылдьыбытым биир эрэ неделя хаалла. Аны биле туох хаамай олох жирный точкаларга ылаһатыыбын, вот ыһыах кэмигэр. Бу кэмҥэ наһаа сөбүлүүбүн Саха сирин. Дэриэбинэбэр вот Кытаанахтан төрүттээхпин Чурапчыга. Чурапчы. Наһаа үчүгэй барыта тыллар, игин маннык сибэккилэри, игин маннык собачкабын, игин кытта маннык алаастарынан хаамарбын, велосипедтиирбин, игин наһаа үлүбүн. Били дьоммор кэлэ сылдьабын диэбит курдук. Онно табаарыстар бар, онно ыһыахха сылдьан барар курдук. Ыһыахха аан бастаан урут наһаа ылайар игин этим, үс хатыҥҥа то бары никтииллэр дии. Айуу, наһаа ыраах, күнү быһа тиритии типа ну туох бит да көлүк хоох наһаа улахан киэҥ хадара эник курдук наар бурдук комментарийдар истээччибин ол иһин хадара киэһэтигэр эрэ барааччыбын били open air курдук урут потом ити 2022 сыллаахха били проегын оҥорон барытын ааҕан сыл аҥарын быһа оҥорбуппут онно олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ күн көрсүүтүгэр дылы сылдьыбытым. Ол маннык алгыс истэн, оһуохайдаан, кымыс иһэн, пресс-конференцияларга там бile киирэн дьону кытта кэпсэтэн, ну типа маннык туох барытын барытыгар сылдьар, просто дьоннору кытта бурдук кэпсэтэҕин били туох үчүгэй выставкалыы турар буолаллар дии маннык хаханахтары, хоҕустары көрдөрөллөр. Ону мин барытын көрөр Наһаа үчүгэй хардары. Уонна били туох үс хатыҥы уже төбөбөр били картата барыта баар. Ханна туох турарын уже билэбин. Уже сирдьит курдук дьэ били кыһыны быһа дьыбытым онно. Ол иһин ол 2021-гэ түүн күн көрсүүтүгэр дылы сылдьыбытым. Ону вообще ылайбатаҕым. Хаттаҕа эрэ маннык бэҕэн настройкаланнаххына, уна маннык күүс ылар эбикин кыдьыктыы. Маннык алгыс иһиттэххинэ, гин хадда эрэ маннык олох наһаа наполненнай баайа буолбутум. Хасыы күнүр дьиэбэр баран ба хонон баран 11 чааска эмиэ кэлбитим. Игры дыгына көрө. Оло полностью барытыгар сылдьыбытым, уонна һылы быһа били хадда эрэ ол энергиян сылдьар. Хаалар диэ. Аһаа, ыһыах диэн ынырык туох булаайы биһи хаамай улахан били обрядтарбытын көрөр, маннык культурабытын хайыннарар, туох баар саха сирин кэрэтэ үчүгэйэ барыта биир сиргэ кэлэн түмсэрэ, онно сылдьар, ону били олох искэр киллэрэр ынырык үчүгэй. Кыһыны быһа оннук сылдьаҕын, ол кэнниттэн ыалдьыбаккын даҕаны почти. Ол иһин уже маннык хас ылаайы үс хатыҥҥа бара сатыыр буола сылдьабын. Ты Да. Мин оннук энергия ылбакка дьон мин туохха бастакыбын ыһыахха дыгын уста тиэһэ дьыбытым уонна ол дыгын А, дыгын оонньууларын дыгын оонньууларын уста а так маны хасыдааңыттан халлабы айку Отоннук ныргышы просто бэлэмнэнэн барыха наада. Маннык сумкалаҕын Şu баатык уһулаҕан дии киинэҕэ били маннык. Туох баар бурду барытын мунньаҕын, салфетки, туалетная бумага, там вот это вот все, водичка и все, маннык бейсболку, нормально дьаҕан ну тулуйуха. Просто бэҕэн настройкалыха надо. Спортсмен курдук. А то жара. Тут нормально. Мен тиини олох абааһы көрөбүн ол иһин. Ыарахаттардаах аҕыс. Так шеба динник энергиятынан ылан көрдөххө. Именно суолтатан наһатабба. По идее, де. Отон хуолтата, ха. Кыһыны быһа маннык былыргы хахалар айкы маннык туох выживание курдук буолла ди. Кыһыны туораатаха олох молодец диэк. Онно биле олох айыны көрсүү олох бырааһынньык буолла ди. Тахсан һуунаҕын, там дьону кытта көрсөҕүн. А так урукку ыһыахтар суолталара диэн Били ким эрэ спонсор баар буолуохтаах буолла дии. Да билигин уже били атын республиканский, инди кудукар бюджет иҥхачынан буолар да. Урут буоллаҕына били туох тойон баар, биир баай киһи кини тэрийэр, маннык кыыһын кэргэн биэриэн баҕарар, ол иһин били туох бөҕөстөр били туохтарын оҥорор, күрэхтэри нигин оннан кэргэн таһаарар, иин диэбит курдук одук смысллаах. Туох баар чугас алааста бары-бары кэлэллэр иин диэбит курдук. Вот. Билигин оттон смысла кэҥээн иһэр буллаа диэн. Бу история иһин биир хайдан иһэр диэн эрэ токуйдаахпын. Очоҕуна сүрүн сыалын хоругун ыһыах бу опускаҕар. Ыһыах чыллай. Олоҥхо ыһыаҕа төһөбөккө ааста? Били үс хатыҥҥа олох туох барыта буолар диэн. 2 2022-гэ все Сабантуй кытта буолбута биир площадкаҕа. Били Татарстантан президент ин кэлбитэ Ханов. Онно биир самолет ыалай барыта татаардар кэлбиттэрэ диэн. Онно онно түһүлгэлээх. Короче, я к тому, что били элбэх баҕайы маннык интириэһинэй, но били наһаа элбэх буолар бу киэҥ баайы. Талан сылдьыахха Били бу культура түдьэр эмиэ киэҥ баайы. Хаха хаха эрэ культурата буолбакка били кэҥэтэллэр дии үс хатыҥҥа. Оттон Аммаҕа хатта эрэ олох туох үчүгэй баай бурдук именно дэриэбинэ дьоно хадара оннук быдан эмиэ туох баайа дууһалаах баайа узкай хаус диэ били чисто сахалыы чисто сахалыы онно били дьон просто таннан хеджер да бурдук туох баар үчүгэйдэрин барытын кэтээн деген хадара маннык туох нет притворства курдук баалларынан ыдьаллар бары оннук же маннык тахсан тойуктууллар киэһэ ыллыыллар хайыыллар хадара маннык туох настоящая идея курдук нет такого не знаю там прям надо сделать и сделали огромное а там били хадара типа обязаловка кудук батах инде бир бля атын хоус ага для галочки инде кудук батах а в целом я хатын тоже не для галочки но в целом били то хадара я к тому что я не могу подобрать слова нормальные тына да атын тына дьинтээх хоус хадардин дьиннээх диэн хаанан ра да туспа бэдэ шөй балыптаах ага онна били олоҥхолууру Олоҥхо эн аахпытыҥ хаһан эмит? Ааҕаатаҕына ыарахан буолахта. Эн аахпытыҥ? Дьулуруйара? Өссө нууччалыы ааҕааччыбын игин. А так, конечно, ага, олоҥхону истиэххэ наада сөп. Истэн өйдүөххэ наада. Истэн бара өйдүөххэ наада. Или даже өйдөөбөтөххүнэ маннык тыл күүһэ диэн иһин биир маннык хадары Хин өйдүүгүн диэ туора. күүстээх ба маннык ынырык куоластаах кыыс олорон маннык олоҥхолоотоҕуна маннык олох реально маннык впечатление бөҕөтө буолаҕын. Да? Не обязательно все понимать, да, ну, это сложно, блин, түн былыргы тыллары өйдүүр. А так, хин өйдөнөр, но били ол били смысла били олоҥхо ыһыаҕата буоллаа дии. Аны олоҥхолууларын баран истэ сатаабытым. Туох эдэрдэр олоҥхолуулар бу балаҕаҥҥа, ураһаҕа хастаахтар, эник думан карахсан барытын маннык үчүгэй баайдык тэрийбиттэр этэ. Скучный ба да. Обычно были Вот мин ол хасырт кээҥи олорбоппун, били кыра-кыралаан истэ-истэ барабын, били просто били впитывая как-то еще ба просто звуки даже истер. Я нырк меломанмын, музыку люблю вообще жестко индин. Ада маннык слух индия курдук просто маннык. Ача вдохновение музыкатан А то музыкаттан эмиэ Наһааннык туох буотахтя. Конкретно музыка буотахтя. Типа, Это я вот, вдохновение, Дена, я не могу понять, что да? это такое. Постоянно все спрашивают. Ну, это не знаю. Ачаҕана, типа, маны маннык миэхэ комфортно туорам идея кэллэ. Инди курдук. Ну, например, миэхэ тура задача берелер, да? Бүгүн уже маннык тиийэ дьупар коллегаларым, урку коллегаларым туора рилс ин олохторум бааралар, биле туох элбэх баҕайы туох проект оҥоһуллуна дии Дьокуускайга проспект Ленина, дизайн-код деген ону дьон уже маннык оҥоһулуннаана өйдөөн көрбөт маннык хадара красиво, как интересно это подать, типа, mm. чтобы люди посмотрели. Было так, стало так, Индию курдук. Mm. Вывески, вот, был вот так, да, типа, какой-то магазин, барта манныр баннер, плюс манна динозавр турар, все туора. И билигин туох буолла диэн, аха. Ону просто уларытаха дьон дьон маннык өйдөөн көрбөт даҕаны. Ону хайдах көрдөрүөххэ сөбүй диэн мииттэн идея лаһатыыллар. Ону били музыка иттахпына биирдэ идея киирэр диэн буолар. Просто олорон уже төбөм маннык бэйэтэ маннык генерируйдан киирэн барар. Это. Даже механический хоррор буолар, то этэргин биле насмотренноскин кэҥэтиэххэ наада наар. Элбэх вот киинэ көрүөххэ наада, дьону кытта кэпсэтиэххэ наада, маннык бэйэн олорбоккара. Это вот. Именно ол дьабыах да. Вдохновение да. Вдохновение лааһын аха. Холобура мин холобура мин музыка истэбин. Ол музыка иһиттэхпинэ музыка тугун тыынын түсүдүгүн. Холобура какое у него настроение и бу музыкаҕа хайдах киинэ буолуотай визуализация короче оҥоробун. Ононнук такуйда типа четко диханыбын. То есть музыка мигин таарыйдаҕына ол музыкаттан дальше история тахар короче. Онтон били киинэ түтер конкретно узко били биир Аха, аха. Онтон типа киинэ көрдөхпүнэ эмиэ типа вау диэбит курдук круто диэбит курдук уонна уже тохтуубун. Онтон жестко маннык заряд ылабын. Типа ага маны ыллым диэбит курдук мин маны бэйэм туохпар базабар ыллым. Вот эти приемы режиссерские, вот это настроение, вот этот цвет, движение камеры барытын бэйэбэр ыллым диэбит курдук типа можно это все использовать это типа для меня это вдохновение короче что-то найти что-то новое били бэйэн тугу сөбүлүүргүн булар типа шөй мин онтон вдохновись гынабын дия диханыбын онтон эн оннук холобура оннук хуох дия то есть конкретно биир тугара били Атаха, меха ме конкретно да, конкретно биир метод меха мехох, но в целом ылан көрдөххүнэ маннык барытын это все были все вместе дии курдук. В целом ытын айылҕаҕа тахаҕаммата холобура. Айылҕаҕа тахамаран маннык шуба закат көрүҥ инди курдук были наһаа үчүгэй индиигиммата. Оннука эмиэ туоҕалаҕаммата заряд ылбаккын до эбэтэр Оттон аны оннук тир булахына ол заката хуох еще табыллыбаппын типа да. Москваҕа олоробун. Кыһыны быһа вообще онно били күн хуох. Ата үлэлиэххэ наада, тугура Онтон токуйдуохха наада. Ага, допустим, типа эн Саха сиригэр вообще олорбоккун. Ты этого заказа не видела, эту природу не видела, ты не смотрела вот эти фильмы, эту музыку. Оччоҕуна эн атын киһи буолаҕын буолаа. Ну да. Ол иһин холобура тугу потребляйдыргын, хайдах пространствоҕа тиийэ сылдьаргын иһин биир контроллугун буллаа дии. Туохтан эрэ вдохновись гынаҥҥын, тугу эрэ ааҕаҥҥын, көрөҥҥүн хайыгын буллаа дии. Вот, мин ону ыйыталаһаатыбын. Именно что были маннык ким бит туора вдохновляет бу басты бэҥ өйдөөбөккө сылдьарым булду Вот именно оно идет это либо оно идет. Что тебя вдохновляет? Ну, все. Фильмы, люди, книги, люди, музыка, города, путешествия, типа что-то новое увидела, что-то прочла, что-то много, короче, все, типа, но, конечно, это я эмиэ хөп, тоҕо диэтэргин били Россия масштабыгар эн таҕыстаххына туох баар буол туох да заката да ыһыаҕа культурата сахата суох эбитин буоллар это обычный бай буолуом Ну, типа, атын буолам. Ага, атын били среднестатистический, например, дизайнер ылан көрөн российский и типа били кини оҥорор биир задачаны биэрэн миэхэ аны киниэхэ аны миэнэ биир атын баайтык барар вот и уникальный голос индейцев. Я не знаю, короче, я не, тоже, я же говорю, типа, я стараюсь особо не мыслить, просто сегодня сделала вот это, забыла, пошла дальше. Типа, вчера сделала минус, сегодня что? Типа, на күнү такой дьарыгын даже берем. Вот, а так, ну да. Типа, адаха, баҕар эйгэтэ атын балан буолуо да, типа, берешь и делаешь, была, и по пути уже находишь решение диэбит курдук буолаабат да. Это конкретно билиҥҥи үлэбэр оннук туох элбэх баай маннык эмиэ токуйдар киирэллэр туох диэҥҥэ логотип такуйдуохха наада диэн да например биир ханнык компанияҕа Допустим, ага. Ону били оттон вдохновениен хуох булаах айах такуйдугун инде курдук ну дизайнер үлэтэ художник это художник диэн атын дизайнер диэн били решение задач диэби курдук бу биэрбит сроктары биир неделя иһигэр тугура токуйдуохха наада Да. В любом случае. Ага, это в любом случае. Допустим, допустим, бу типа батарейка оҥорор фирманы рекламалыктаахын, де, онон ылаҕын уонна референсы. Караон да? Типа атын бат аха. Оннук ким бир тохтугун була де. Тоһороор көрөх ну хорьон көрбөккүн хадара биле марыныр кудук оҥоро хаптен. Тоһороор ну по-разному. Наоборот, холобура референса хоох оҥороҕун, ону оҥорбуккун гына маннык уже баара инньэхтэрэ дьэ. Ол иһин Буолааччы, биир биэрэтиэххин наада буолла. Буолааччы, ну-ка. Ну, это нормально. Когда атын оҥорон. Биир проекка сүүстүү игин вариант уруһуйдуум билин. Нейросеть ингин аттылар. Да. Русская продуктивная да? Билбэтим, отон быылаах. Били тох. Били, крутой дизайнердер баалар. Туох курдук бэйэм эмиэ көрөбүн. Наһаа оннук воображениелаахпын, били задача биэрэллэр, аны урут нырык элбэх уруһуйдаабыт ин дизайнердар олох маннык сыал ытар курдук мощно ыталлар паш, ну типа сразу сыалга. Ну я пулемет курдук бар туами ты пока аннык үлэлиидьэ. Ата били бэйэбин онно туох үөрэтэ сатыыбын Күрэҕэлдьээбэт буоларга эгин. Урут икки варианнары уруһуйдаан олорор этим. Талын эйин диэхүтэ билигин. Научи меня. Научи меня. Как Когда бэҕэн жартыгыны продуктивный буоларга. Ой. Это психологически, да. Просто давай олорума. Тур диэбит курдук Или типа в смысле олороҕун диэн понимаешь давай олоромайым вот в смысле олороҕун тур эрэ типа оҥоруха надо диэбит курдук тугун хатаҕын диэбит курдук били маннык бэйэбэр былаанныыбын уонна хайда эрэ маннык былааннаммыт хабыллыбатаҕына хайда эрэ маннык ыксыыбын игин вот хайда эрэ уруу туркаттан ник отличница курдук били туох былаан оҥоробун июль туох, например, июль, июнь иэннэр артыыбын. Бу ыйга тугу ситиэхтээхпиний диэн. Какие-то личные дела диэн араарым, даже Инстаграм хуруйабын, онно хас пост таһарыахтаахпын, ханнык рилстары. Үлэбинэн туспа туох маннык колоночка, онно везде маннык суруйталаан баран. Time management инде культя. Ну, наверное, ага. Маннык структурно хим бир маннык кыраһа дьаҕан Это маннык Excel таблица курдук кыраһа дьаҕан Чуть-чуть, наверное, ага. Хим бир туох барытын спидихи маар булхана. Наһаа элбээ били умнар булаан дии. Ону умнубат курдук барытын сурунан баран ону маннык зачеркивайдырбын сөбүлүүбүн. Оҥорду ону все. Оннук киһигин диэ. Ну да. Ол иһин били хадары спиди хатыгын даже маннык хоччо перфекционисттар бааллар диэн. Ону им ботахпын, слава богу. Хадары маннык что-то били хочу сөбүлээбэтим да буолан чэ буолан табылына диэк. А то иһин пулеметтугум Перфекционисттар били наайыр, били сомневаются, что-то маннык оҥордулар, хаттаҕара индиэбит курдук. Оннук иин туох токуйдуу сатаабакка Выдвижение, Айка типа оҥоруохха наада диэн тема. Мин нур куһаҕан привычкалаахпын, онтон хайдах даҕаны хатаан аккаастаммаппын короче. Это аккаастаныахпын наада. Короче, маннык грубо говоря, бу пешка манна туруохтаах, Ону миэхэ Бу пешка манна сырыттаҕына этэллэр. Манна тиийэр ый баар. Э манна тиийэр ый баар. Мин манна сырдахпына этэллэр. Биир ыйынан бу манна туруохтаах чэр. Ону мин хайырым буолуой? Манна турар. Уонна биир күн хаалбытын кэннэ эбэтэр срога ааспытын кэннэ биирдэ манна аҕалабын короче. И я все это время знаю, короче, бу манна аҕалыахтаахпын диэн. Меня однокурсниктар да миннин. Типа, ыныры бөх дьон эппиэтинэһэ индиэбу курдук, оны дьону подведи гынабын деген. Оны да аж маннык стараюсь забыть. То есть башшы көрөхпүн да баабаппын ону. Şu хадах уһула деген хыджаан. Оннук гынаммын киинэ уһуллум холобура. Ону биле элбэх дьону умнубут, маннык тугу эрэ маннык Басты бырастыы гынан. Да, бырастыы гынан типа биле хойутаан кэлэбин деген биле тугу эрэ бэлэмэ хуох булаалар, тугу нэсип була ону психологически тугу эрэ маннык миэхэ задача турбут буоллаҕына, хыл турбут буоллаҕына надо диэннэр баалар бата. То, что мне в кайф, конечно, бile оҥоробун. Аттан надо диэннэр баалар булла. Оннуктары хаттера гынаммын умна хатыыбын, короче. Онна оннук буолар. Эмиэ хойутаан оҥоробун, эмиэ дьону подведи гынабын. Онна, блин, Коля, опять хаһан маннык гынан бүтэҕиний диэн. Оннук. Хыдьабын. Это ол менеджер курдук надо было человека. Дев курдук, ага. Таш гына Да, да. Оҥоруктаахыны оҥор Ага. Эти Москва баран, кстати, Дьокуускайга хадда эрэ менеджмент өттүтэ билим менеджер киинэ Руката хадара хочаанньах тыва этим. Той терген маннык нырк профессионалы көрсө иликпин быһылаах. Эти студияга менеджера уһуллээбэппитэ. Би дизайнердар творческай рөлелери оҥоруктаахпыт. Презентацияҕа чэ маннык кэлэн кэпсиибит. А так туох баар бile клиены кытта кэпсэтии, барытын бурдук сааһылааһын, срогун, тугун хаччытын, рентабельноһын барытын менеджердэр токуйдууллар. Мин миэхэ били творческай эрэ туох задачалар хаалларылар. Прикинь, оннук гынаан бэйэҕэр эмиэ. Ну киһилээх буолаан онно. Киһи надо буолла. Киһи надо, киһи надо. Төлүөххэ надо. Төлүөххэ надо, хамнастаах киһи надо. Ото биһи манна Үчүгэй менеджердаах буолаххына, бу билигин баччыкый оҥоробун диигин дии. Сүсү баччыкый оҥороххо успейдан. Тойдергин ол хөбүлээбэт дьыаларгын барытын менеджер. Ту киниэхэ это по кайфу, кини ол үөрэҕинэн. Де, де. Оннугу, короче, прочувствовала на себе в Москве. Шеба, да? Продуктивнаһын ол иһин таххар Отут студия иһигэр, ага, конечно. Туох баар биле өссө биһин бир творческай дьоннор булахпыт че маннык клиент туора хүблээбэтин хаддара кухаматка тиин хөпүгүн диэн анадара настроениен бүтэр бүгүн хомойобун хасын че турабын өйүн үлэлиибин да ол аны кем биле туох ситалаа иһэр менеджер маннык билээбэт аннык билээбэт ну типа нормально профессиональным языком и маннык ну понимаешь что что пытаться делать Де. Онтон да эти Лебедев студиятыгар типа путь үөрэххин бүтэрдин агикини бүтэрдин де. Да. Сизи актердары кытта бараларын кытта. Чү байтык бары тэҥҥэ биэрэмиппит. Хас сылга бүтэрбиккини? Уон Китайынча 13 сыллаахха бүтэрбитим. Бүтэрбитин. Оҕата хаска киирбиккини? Алта бес сыллаахпыт да? Алта сыллаах. Алта сыллаах. Дизайнер среды диэн. Мин агики китинче уонга киирбитим. Заочникпын ыскыды. Кимнээх кытта берем? Аа, билбэтим буола. Кимнээх кытта Алла бар, Люба, Люда, уф, Фамилиялары билигин уже кэргэн тахханнар диэбишиддерин улан бу. Заочниктары билэр этин да. Таскыды бетим анна вот хай Савиналаах иин беремтері. Бэппина. Именно заочниктары да. Заочниктары. Заочниктары бэккэн бу. Потому что биһи анараа камерное здание машина редко кэлээччибит. Биһи билигинэн на Кирова вернеччибит. Кирова да. Кирова здание баарын бэкин да кига. Ага. мен уруһуйдааччыбыт да бара. Живопись, да, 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 да. Ол онно үксүн Вот ол иһин. Учу да. Да. Да, нормально. Онно кигин бүтэрдин, бүтэрэн барангын холобура Лебедев студията топ была де по России. Онно хас типа хас сыл иһигэр в топу вышла типа карьеран. Олох Лебедевка үлэлиирим билин топ диэбит курдук да? Ну, типа оннук гынан ылан көрдөххө. Эбэтэр топка тахыбытын тараатта да. Не, ну Үөрэххин бүтэр бүтүн хас сыл буолан грубо говоря. Это билин хас сыл. Хас сыл, хибэтэрдис эн Уон үһү көҕөрө тутту хас буолар. Тахай. Хас 11 да. 11 да. Элбэх эргэ үлэлээбитим. Разные направленияларынан. Да. Майтонаҕа үлэлии үс сыл. Онно туох арт-директорынан. Ол иннинэ Якут проект үлэлээбитим. Генплан уруһуйдааччыбын. Генплан диэн Генплан диэн это генплан была же. Это бэтим? А то это градостроительство, маннык туох проект планировок сел, территорий, туох маннык дальше хайдыахтааҕы, например, Маҕарска олороҕун дии. Хас биирдии населенный пункт генпланнаах буолуохтаах. Это типа дьиэлэр ханна тутуллуохтаахтарый? Как минимум ол бу. Бу диэки барабыт туу. Бубанан туруохтаахтар индия курдук. Ну да. Типа. Вот ону үлэлээбитим. Потом Айтона үлэлээбитим. Аны эмиэ олох туспа опыт курдук этэ. Билигин хаттар уже тюль курдук те. Айтона хоа. Это реально, это как-то очень грустно. Странно. Ага. Ынырык улахан, били, империя, история, да, целая была. Вот. Потом хадара маннык IT-сфера очуорга били хадара наһаа модный буолбута. Дар ола түтүөр барыхмаабытым. Геймдизайнер, ингудук булухпун баарбытым. Ол гына эрэн наһаа элбэх оонньуу гына оонньооччум. Били ынырык фанат буолухханадан бардым Да, билэр бартын билэр буолуххунаада. Ото мин оонньооччубун, но хатта эрэ наһаа оннук фанатично буотах. И хайдах эрэ маннык үлэлии сылдьан маннык дальше оонньуу түтүр барар буоллахпына хадара выхлопа кыракый бай курдук чисто для себя лично. То есть син биир били биир компанияҕа үлэлиигит эйигиттэн өсө портфолиоҕар туудалбатын буолуо это билэр аһынан эргэлбэхэн Условиялар договордар Индай, индай диэн да. Ну, в смысле, да. Уна биле туох баар оннур үлэлиигин биир сундук уруйдуун диэбигилге онтун манна киирэр и все. Но в целом биле туох баар по миру могут все увидеть, поиграть, но биле личного выхлопа авторская. Ага, михадаре туох тугур оҥорухмаарабын что может повлиять на жизнь людей диэби курдук. Били хайыннараар эн диэби курдук. Хадара ол онно үлэлиһдьэн хадара оннукпар тиийбитим. Давайте терген маннык хадара больше хочу сделать, короче. Оны на общественникпын, инкрадахпиттен хадара тугара оҥорухмаарабын, били хадара дьон олоҕор повлияйдыр диэбит курдук. Результат көрөхүмманан диэбит курдук. Бу позитивный. Ну да. Ол оннук ол төттөрү архитектура бар кэлбитим. Онна эти фестиваллары оҥорор буолбут, мураллар фестивалларын, эти дизайн кодтары, ген туох бар проекторы барытын. Ол оннан бурдук элбэх баай дьону кытта үлэлэһии, грантовай, элбэх баай маннык проекторы туох курируйдуур этибит. Центр компетенции диэн үлэлээбитим потом үс сыл. Хас биирдии үлэбэр үстүү сыл үлэлээбитим инник. Но бу студияҕа икки сыл иннин. Сибиир хаалла да. Любовь длится 3 года. Вот она, типа, оптимально же үс сыл. Ну да. Типа, чтобы понять, короче, дальше двигаться или нет. Ага, онтон били архитектура түтүгэр сылдьыбытым. Мунна туох архитектор РФ диэн образовательнай программаҕа грант кыайан киирбитим. Ол онно маны хадара манна сылдьан төбөм маны кыракый баай курдук эбит. Ону баран ырыктык кэҥээбитим. Финляндия этилэ. Оо, ити Москваҕа үөрэммитим. Үрбэ биир сыллаахха. Финляндияҕа 2012 сыллаахха дьайгиттан ыытан үөрэтэ сылдьыбыттара. Онно кэҥээбитэ төбөм. Вот, хүбэ биир сыллаах. Ол иннинэ кэҥээбэтин. Да не, ну, короче. Архитектор РФ диэн, короче, образовательная программа, сүүс архитектордары маннык туох Россияттан барытыттан хомуйан үөрэтэллэр, хайыннараллар. Уна маннык бэйэлэрэ талаллар олор өссө. Ынырык элбэх этап ааһаҕын, видео, маннык интервью, инде онно ол иннинэ портфолиоҕын ыытаҕын, и онно талбыттара вот. Ол оннук сообщество билигин киирэн, билигин даҕаны биһигини кытта маннык үлэлииллэр. Наар кэлэ баран онно кыттабын, ол иһин элбэх баай эһиргэ маннык хас биирдии куоракка барытыгар однокурсниктарым бааллар. Архитектор РФ билигин 600 киһибит уже. И вот туох, например, Илэрээ сыл Кавказка бараадьыбытым. Дагестан, Северная Осетия, Кабардино-Балкария, даже Чечняҕа. Главный архитектор еген оло билэр дьоннорум. Киирэнин оло бары көрсөллөр, манны көрдөрөллөр. Типа сообщество курдук. Сообщество, ага. Да, да. Ол онно ол он, конечно, олох төбөбүн били хайыннарбыта дии курдук онно элбэх баай дьоннору кытта билсибитим, онно Москваҕа ол сүүрээнинэн эмиэ сылдьабын. То есть студияҕа үлэлээбэккэ өссө онно сылдьабын, бэйэм творчествонан дьарыктанабын, тусовки делаю, рисую картины, оннук маннык. Дьон типа ити ураны кытта ити чоҕон ити ааска буолуохтаах Москваҕа туса ити эн организатордарга баагын дьэ. Эти эмиэ это туспа направлением. Түүҥҥү направление. Ата эдэмин били музыка билибин. Анна тох ныр кэлбэ үлэлиибин, ана биле тох. Баран тахсан техно билибин а. Техно дьэ. Просто музыкатын. Онно онно улахан баай эмиэ хадара сообщество курдук бааллар. Ну, типа вот лейбллар, система 108 иҥин диэн, ствол диэн, крем-сода диэн тэрийбит лейбла. Радуга диэн диско-клуб, онно маннык туохтары оҥороллор. Тусовки. И плюс выставкалары онно оҥороллор. И билин галереяларга аҕыйах киһи дьарбай. Анда маннык туох, именно туох хартыыналарбын тоҕо тоҕо эрэ ол өттүнэн маннык хайыннарыхмаарабын. Ну, олорго киллэрэн көрдөрүөхпүн игин. Элбэх баа аудиториялаахтар. Түүн маннык сыйыгына сылдьаҕын, плюс хартыына көрөҕүн, кии бөҕөтө кытта билсэн кэпсэтэбин онно. Ну да. Хадар атын аудитория уже. Ну да. Московский туохтар маннык модный баай дьоннор игин сылдьаллар. Барыта бир офисный үлэһиттэр игин интэриэһинэй баа. Яндекска үлэлиир ханна эрэ аны кэлэн үлэйдииллэр, билсэллэр, олорго биһи өссө маннык тусовкалары оҥоробут. Ханна эрэ маннык туох сахалыы тыыннаах диэн туох якутская техно аны популяризируйдубут культурабытын игин. Круто, круто. Туохха киирдибит быйыл өссө сигнал диэҥҥэ арт-объект диэн оҥоруохтаахпын. Бу августка онно попали вот туох эмиэ улахан отбор ааспыппыт. Онно киирэн маннык сахалыы туох пространство оҥоруохтаахпыт. Никола Ленивецка. Никола Ленивец диэн Москва таһыгар баар маннык туох пространство, деревня. Ол онно били самый улахан масленица оҥороллор дии хасылай. Ол онно туох баар архитектордар кэлэн бурдук арт-объектары оҥороллор, плюс өссө сирдук техно-фестиваль оҥороллор, техно-музыки. Самый большой фестиваль по России. Ол онно Типа быйыл временный арт-объекты эбэтэр маннык основательный. Основательныйдар эмиэ тураллар онно. Бурдук туох ленд-арт диэн направление. Маннык туохтары Маннык мастарынан туталлар. Маннык то интернетке көрөхөтүнэ Никола Ленивец. Онно били главный художник Николай Полицкий диэн художник биһиэхэ Владимировка кэлэн маннык священный табун лошадей оҥорбута диэн. А, эти биһи дьоммутун оҥорбохторо дии. Кини кэлэн оҥорбута дии. Аха, кини идеята, кини проега, онно били волонтердар биһи дьоммутун оҥордохторо дии. Вот ол оннук курдук арт-объекттар онно барыта. Улахан маннык поле, короче. Шибайде. Онно барыта потапкускайын. Хахалы аны площадка оҥоруохтаахпын, ол ыһыах курдук эмиэ. Чөчөкө де үлэ болнай. Атаҕдар элбэх баа. Шеба дилер баҕа шеба. Оту спейдан чон хыннянарга биреме Типа наадыйар курдуккун да хоохто. Ото бу бүттэ ханьаным. Икки неделя ханьаным, и то по работе уруй дори буолайканнин. Да. Тура гындагым буолабыннар. Да. Айкы. Это сааһыран баран ханьаным иин. Ну, отон здоровьяҕын көрүнэҕин бытта. Отон үлэлиир таххана Наһаа күүскэ ыалдьыбат да курдук гынан хандар бодохто. Олорон хааллахха ыалдьан кирэн бараан буолаахпытын. Да. Бодохто. Бэтим. Наоборот, оттон аһара үлэлээн эмиэ ыалдьа хааппа. Ото олох өбүлүүр үлээн сылдьар буолаххына Ну да. наһаа ыалдьыбаккын буолуо. Ну да. Онтон да, типа маннык курдук буолар да, били, по сути, үлэлии дьаҕан. Но эйиэхэ эн бэйэҥ мэйиҥ ону үлэ курдук сыаналаабаккын, короче. Мин били бу киинэ баар эбэтэр бу подкастыр баар, ютубтур баар деген били по кайфу буолла ди. Это хоббигин үлэ оҥордо. Аха. Роско маннык гынан ону били по идее үлэ буолла ди. Ону били маннык Ютубка жестко үлэлээн это үлэлээн бол YouTube проект уһуллум, хайаатым, уонна дьиэҕэр кэлэҕин уонна тугу даҕаны үлэлээбэт киһи курдук били ханыгын байаҕын. Мин тугу эрэ үлэлиэхтээхпин. Бу дьартына сылдьарым типа үлэ буотах, а типа хобби диэби курдук. Оннук баҕа эн үөрэхтээх буолаҥҥын оннук буолуо, а так миэхэ оннук хадары өр баҕайы бу кэнники дьэ бу ютубка хамсанарбын иһин барытын үлэ курдук подавайды хатыыбын бэйэбэр эмиэ в том числе короче ол иһин ити эйиэхэ уже эмиэ үөрэхтээх буолаҥҥын туохпа да үлэлэ курдук ту эбит это типа талбыт дипломнаахпын уже мин маны типа тохсен болары кайф кайфуйдуугун уонна үөрэхтээххин диэбит курдук это еще баачувство диэ типа Отен хайдах. Это счастливые люди. Ну да. К тому, что, к того, того, что вот нашли свое место, ну, имеется в виду профессию, типа. Элбэх баай маннык эдэр ыччат, даже хастаахтар иин бурдук хөблээбэт үлэлэригэр үлэлиилэр диye. Это вот это проблема всей страны. Баран били хандар, например, документ оттороон или туора, да, рукуан кэпсэтэр инжи турбалар диэн, ну, типа, били, тох. Бэлэр мессере олорботтор. Ол иһин хаддары били туох развитие барбат диэби курдук. Хас биирдии киһи хөбүлүүр идэтинэн үлэлиир буллааны оттон нырктык хайдар булахпыт дьэ. Отону булар эмиэ ыарахан бо. Ото ыарахан. Аха, дьон даже булмухой пола до конца жизни, да. А так, ну, мин просто биле даже ну куда просто ну буолуохтааҕын курдук миэхэ. Это я понимаю, что мне повезло. Били с детства уже маннык уруһуйдаан игин билэр этим ханна барарбын туугуныахтаахпын ту били уруһуйдуохтаахпын мне вот это вот нравится диэбит курдук билигин проект оҥорорбун сөбүлүүбүн ону эмиэ туох үлэ курдук олох Үлэ курдук үлэлээтэххэ да били аҕыстан тоҕуска дылы, аҕыстан да хаска алтаа дылы и типа бүттэ миин тыытыман диye курдук да ата мин били нырык үчүйдүк оҥораатыыбын уонна аҕыстан 12-ге түүҥҥэ дылы олоруохпун сөп аха постоянно постоянно вот Онтон выхлоп бар булатын ону маны гына сатыыбын элбэҕи Онон үлэ куду буотах просто ну по кайфу. Да, ты меха ме билигин холобура постоянно в движении, короче, постоянно маннык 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 диэби кудугуну били тохтообокко били тохтуу жаан короче. Били умнубаккын, короче, били обычно бюджетка лиһи жаңын Типа алта буолла, бүттэ, фу, барытын вообще почти барытын ыытааһаҕа. Онтон билигин даже киэһээ диэбит курдук уже били идея тохтуу сыдьаан, тохтуу сыдьаан, ол иһин эмиэ интэриэһинэй баа. Мин бу бюджекка үлэлээн бүппүтүм икки сыл буолла. Ханна үлэлээбиккиний? Оҕо имнитин дворец дворец детства. Почти алта сыл үлэлээбитим оҕолору кытта. Вот, ол иннинэ Одунуга Маҕараска үлэлээбитим спорт инструктор уонна ыччат лидера. Вот, оннук эмиэ оҕолору көбөҥҥө дьарыктыыр этим, хайыыр этим, короче, оннук бюджет буолла дии. Онтон билигин дьиктивая чувство, короче, постоянно үлэлии сылдьар курдуккун, но эмиэ даҕаны үлэлээбэт курдуккун. Оттон били үлэ диэн эйиэхэ уже алта ыалы быһа бииргэ үлэлээтэххэ конкретно маннык бириэмэнэн игин уже маннык ынырыктык төбөҕөр программа курдук киирэр буллаа дии. Онтон өөр баайы тахсарга ыарахан буолуо ол иһин. Ну да. Оннук А так, ну, типа, каждому свое. Ким эрэ оннук үлэлиирин сөбүлүүр, и это тоже нормально, то есть астан там алтаҕа дылы, ханнык эмит там офисный үлэһиттэр. Бу туртаатар ба тугу санаабытым. Офистин сериал баар бутта. Ким эрэ ханнык кэпсээбитэ сөбөр халыҥ хаалбыт. Ол аны көрбүт, уонна наһаа ник компанияҕа үлэлиэн баҕарбыт. Прямо ник офисный үлэһит. И оннук бумажный компанияны булбут. Онно ол киһи онно үлэлиир ынырык. Кайфует. Ага. Это Каждому свое. Да, мин бюджетка үлэлиирбин куһаҕан диэбэппин. Куһаҕан этэ диэбэппин. Үчүгэй баҕайы маннык коллегалардаах, үчүгэй баҕайы маннык оҕолордоох иһин буоллаххына эмиэ холобура мин дворец детства үлэлиир кэммин наһаахтабын үчүгэй баҕайы этэ холобура эмиэ олох үлэбэр үлэ курдук барааччым һуо Типа олох үөрэ үөрэ көтө барааччым. Конечно, отчет отчеттар атахтааччылар. Но отчет отчету иһин биэрэн оруха А так, конечно, ну каждому свое. Диэбит курдук дии. Марын туох чем вопрос туох чем вопрос ыйдыахха хэби диибин буолаа дьэйигиттэн. Марын такой такой дуубун бу. Но арай маннык вопрос ыйытахпына баҕар неуместный бай вопрос буолуо. Туох допустим Мин сценарий суруйабын. Мин эйиэхэ мудборд маны туда-сюда проекпын көрдөрөбүн, көмүскүүбүн эйиэхэ. И go бу проекка визуалын давай сделаем диэтэххинэ, в принципе, эн компетенцияҕар киирэр дуһуохту типа киинэ визуалын типа костюмы, цветовое решение, предметы, реквизиты диэби курдук в принципе можно было дии Или что? Вообще, ну, токкуй кэлэ сылдьыбыта суохто. Киинэҕэ, ата, конечно, саха сиригэр киинэбит ынырыктык хайдан, билэ модно диэби курдук дии. Ал, конечно, художник быһыытынан туох мечтайдааччыбын аннык үлэлиэхпин. Ну, Только время. А так, а так Марианналыын иҥин кыратык үлэлэһэн саҕалаабыппыт Москвы кино. Дара маннык биир Марьяна Сеген. Аха. Киинэ тематыгар хаддара маннык чугаһыахпын уруккаттан баҕарабын. Ол гэнээр хаддара маннык табыллан испэт. Ну, хаһан эбит табыллыа. Ну, в принципе, Конечно, можно, да. Типа. Интересно очень. Он Төбөр биир маннык туох картинками көрөбүн, оннук уруһуйдуохха сөп. Хадar онно тематын тематын эмиэ сөбүлүөхпүн наада курдук. Аннык па. Туора барбап то лучше Да. не браться диye Да, курдук. конечно, аннык па. Без этого никак тохтон надо. Киһи Ты мин задачам была была заразить тебя. Диэбит курдук была была. Ол иһин холобура тимир проекка мен оннук этэ. Маннык Тохтообот этэ кыайан тимир проект. Короче, маннык синопсис хуруллар, сценарий хуруллан иһэр, онтон харчы көстөн иһэр, онтон команда көстөн иһэр, онтон туора көстүүмнэр барыта көстөн иһэр, реквизит көстөн иһэр, барыта көстөн иһэр. А ол ону буларга барыта дьиҥэ проблемы, конечно же. Локация көстөн иһэр. Ну, бар табыллан иһэр, табыллан иһэр, табыллан иһэр, табыллан иһэр. Маннык иккис тыһы бастакы дуу күҥҥэ турабын. Ону уот турара дьаллаах, рейсэ турара дьаллаах, ким эмэ сүүрэ костюм, туда-сюда, художниктар Маны маны көрөн ман турабын короче онно та бу дьоннор бары тугун сылдьаллар диэн вообще тугун сылдьабын мин манна диэбит курдук этэ онох испэр такуйдуум була бу дьоннор проекка итэҕэйбиттэр что ли я всех этих людей собрал что ли диибин була ну да тогда погнали диибин була онно баң техни барар була вот ити момент хорошо баата миэхэ типа заразить короче астык па ол иһин олохтоох проект буолан наада уонна оннук эйигин маннык хараххын уматар буоллаҕына биирдэ ылсыахха наада диэбит курдук Ол гынан баран эн пулеметтургар индигинде ардыгар оннук ботах бодат надо сделать диэн курдук баа буолла дии. Ага, оны еще таблач. Вот это, это же опыт все равно. Ну, ну. Ныргалба үлэлээтэххинэ, ну, пулеметтаатахха да табыллар дии курдук. Ну да. Били за опыт мигин талаллар дии курдук. А, ну да. Например, Биир профессионал туһунан аахпытым. Просто какая-то притча им была. Давай еще Маннык туох корабльдары бурдук көрөр профессионал. Кэлэн баран маннык туохтарара дьаммыт. Бииригэ тоҥсуйбут, онтуза үлэлээбит диэбит курдук. Онно сууммата баччыка улаханы. Ахпытым, ханнара соцсетька барыта. Ага, ну Ону хайдах бу аҕайах биэс эрэ күндэ бараатын батта диэн курдук хайыыллар. Ото кини профессионал, кини ол иннинэ нырык элбэҕи аастаҕа дии. Чтоб ол биир ири тоҥсуйар. Да. А то ол не профессионалга тиийдэхтэринэ биир ыйы быһа оҥоруо диэн пытается. Ну, оннук курдук буолар булай. Күнү быһа үлэлиир үлэҕэр туох Ити мураллары даже уруһуйдуургандык буолааччы. Хада эрэ түргэн маатык уруһуйдуур буолбуппун уже. Урут биир ый уруйдуун билигин биэс күнүнэн ии уруйдуохпун сөп. Ону хада эрэ билин мыыналлар курдук. Хада эрэ түргэн маатык уруйдаатын. Ну это же это, это опыт, это у меня набиты руки уже. Ну, я не могу чуть да медленнее. Главное Или результат. хороҕор, хада эрэ мыынан киирэн матахса ладно, кырдык Бытаарым. Кырдык бытаарым, да. Ну, это для профессионализм дии курдук. Дии. Бабибе проһум. Наар ыйытыахпын баҕарар этим. Мурал руйдаһан баабыта. Ини маннык гынаҕатта. Мин бэйэм просто токуйдан көрбүтүм. Чертеж били холобура аҥар хараҕа манан, аҥар хараҕа манан тэҥ буолуохтаах буолла дии. То маннык бастана маннык суоттаан таһараҕын да зданиен метритин ылаҕын уонна маннык бу метрэҕэ маннык хааһы баалбыхтаах манан туга барыта уже суоттаныллан турар да эн тохтугар онон маннык просто руйдааһаҕын это просто масштабная сетка диэн баар арааһынай методтар бааллар масштабная сетка ол например туоххун ылаҕын размеры зданий хүрбэ метрэ на где аҕыс метр диэ курдук ону ылан баран чертежтуугун бурдук хас биирдии метр, например, бурдук араартыыгын, бурдук квадраттарга, уну хартыынаан уураҕын. Ону бу квадратка туох Хартыынаан уураҕын диэн а компьютерга. Да, программа. Ону бу Ол же сетканы уруһуйдуугун истиэнэҕэ. Это олох старинный метод. А, ол же сетка. Бу квадратка туох уруһуйдаммытын бурдук уруһуйдуугун. Вот кырата ким бир ханнера барар, ону ыраахтан көрө-көрө түһэ-түһэ. Маннык хартыына билим маннык уруһуйдуугум аттанна. Кэҥэтэн көрөҕүм атта. Онно була просто ну 100 метр барамма көрөҕүм. Чуть подальше. Ну да. Главное маннык да. Ханера ханера бабасы не көрдө. А нер дьон Ханера маннык өнөрөх надо была не көрдө. Нинани. Это они водительлер минник тиэчилер. Ат ат туоҕа маннык барыхтаах инне кудун. Иштебин нин тахады руйду. По-разному, да. А, өссө туох проекторынан түһэриэхэ только улахан баай здание улаана ылбат була проектор. Киношник кудук билэрим болот проектор, возможно, да? Фокусное расстояние Ну да. Өссө туох белые ночи. Көстүбэт тухтаан белые ночи руйдурга. Хайымыт кылгас баайди. Ол онно эмиэ успейдаан руйдурга эрийдэхпэ булааччы. Мурманскайга барахажыбытым фестивальга. Онно үрүҥ түүннэрэ өссө үрүҥ. Маннык по широте, по широте маннык Среднеколымский курдук турар. Среднеколымский вообще күн киирбэп аты хайын. Оннук курдук онно Мурманскайга. Онно фестиваль оҥорбуттара. Барарбар икки этээстээх уруһуйдуун диэбиттэрэ. Көтөн истэхпинэ биэс этээстээх диэбиттэрэ. Такая, а, и вот анна меня оннук масштабной сеткой рисовала. Чуть тяжелее, чем проектор, конечно. Долго. Проектор диэн вообще конкретно саалан турар бутугун сетка. Проекторы картинканы аа бурдук тыктараҕын, уна бурдук туох контурун олар булаан дии. Аны оннуга эмиэ хаттах эрэ мода баатык ханыыллар дьоннор. Оннук проекторынан халява же. Надо же былыргылыы дьиннээхти да олох там өлөҕүн төрүүгүн да. Не, ну даже не профессионалом проектор, да, он тоже не сможет. Ну. Он меня ты ханадым. Ну. Еда ЕКТ, биһи спонсорбыт. Анна биһиэхэ тохтан ям-ямтан аһылык кэллэ. Ачыккын? Гречка диэбитим бутуртаат. Блин, кири ас. Вот, а так, Шеба муралардаахын дьэ вообще кайф. А так, бу манна били хоту кыыһа турар дии манна мурал. Ити эйине да? Тоҕо эрэ арба маннык дьон өссө туох бар хаҥа мураллары барды мен оҥорбутум курдук саныыллар. Да. Аннык буота мен биир икки мурал уруйдаатым. Аха. Ача бу эйине бутах. Ох, это Живлаков Женя диэн быһылаата. Туох Маннаҕа да? Ох, кэлии художник оҥорбута. Ши барохой. Фестивалина. Ши. Ши барохой. Ши тухту куһану. А то эти фестивальдерге мен никүлэр хэчүбүт үчү бай. Эти художниктары ыҥыраан игин. Атын элбэх бай фестивальдер бааллар игин. Ши бай тохтор. Екатеринбургка игин. Алыр кытта мебель билсебит, кэпсэтэбит. Коллаборация курдук оҥорочут. Маннык тохтаан дия. Ол Мурманскайга били профили турар кыыс этебете да, тура маннык кыһыл тухтаах. Ши бай диди. Онно спасибо. Онно буллаҕына туох били смыслым диэн үлэлэрбэр, проекттарбар били основываться на местной культуре. Оннук ба? Маннык кэлэн үөрэтэбин историяларын, именно коренные жители кимнээҕи диэн ыйыталаһабын Мурманскайга, но саамы диэбиттэрэ. Саамы диэн маннык эмиэ туох народность бар, северный, хадар биһи дьоммутугар эмиэ баарыннар, северный бурдук туохтарга, народностарга. Эмиэ бурдук культуралара туох кочевые народности, бурдук табаларынан сылдьаллар, үчүгэй маннык орнаменнардаахтар, хадара маарынныыр курдук. Ол олору үөрэтэн баран олор туохтарыттан уруйдаабытым маннык сказкаларыттан. Ото маннык местныйдар көрөллөрүн курдук. Ким манна эрдэ олорбута индия курдук. Аны олох эмиэ ахсааннара аҕыйаабыт. Онно кинилэр культураларын көрдөрөр диэн. Оннук, оннук же методынан по всем проектам можно использовать. Вот таким далан туга баар этим мурала. Эти төрчүгэ ханна баарый билэҕин? Далан да. Эй, аха. Этаптаҕа, этапта буолла диэн. Далан диэ. Далан мин дэриэбинэбиттэн төрүттээх Кытаанах. Чурапчы. Василий Семенович Яковлев Далан. Ата, ай. Далан. Тоҕо мин таатта диһаны минде. Таатта батахпат дии. В смысле? Далан Чурапчыттан сылдьар. Чурапчы Кытаанахтан сылдьар. Аха, Кытаанахтан сылдьар. Мин аймаҕым. Аймаҕын? Ыраанан. Это, аха, аймаҕым. Айкы. В смысле? Далан вообще топ. Вообще Конечно. Вообще крутой. Он маннык историк этэ, уонна туох кинигэлэрэ эгин аахпытын. Тугун Тулаайах оҕо, Тыгын Дархан, натам туох этэй? Дьикти хаас холобура. Мин чэһин мин башы сахалыы ыараханнык куруллубуту нэһиилэ ааҕабын. Талан максимально простой остуруй. Дьикти саас. Да. Хотя мин нууччалыытын аахпытым Тыгын Дарханы Тоҕо эрэ эмиэ маннык аҕа-аҕа маннык туох сөбүлээбит маннык туохтарбын иһин киллэрээччибин цитата иһин диэбит курдук. Ону эмиэ дьоннор тоҕо нууччалыытын ааҕаҕын иһин курдук. Ну, а какая, ну, почему бы и нет? Ну да, мен нууччалыытын эмиэ ааҕахмараппын. Ааҕа буллах буола шахалыытын ааҕахтаахпын диэбит курдук. Не, ну, нууччалыытын да ааҕар иһин биир Мөлтөөбөт диэ. Ну, ну, кыратык мөлтүүрэ буолуона смыслын биир бартын билэр буллаҕын. Ну да. Хадара ол нууччалыытын аахпытын барсыбат. Инде курдук эмиэ не диир эмиэ хадара. Сыыһа. Сыыһа болсун. Короче, биһи партнербут Еда ЕКТ. Маннык подкастпытыгар ас хайыр предоставляйдын диэхэ. Уонна бу биэриибитигэр дьоннор комментарий хөрүөхтэрэ кыдана. Онтон эн талагын уонна ол подписчикка комментарий хөрүбүт киһиэхэ эн талбыт комментарийгар Еда ЕКТ-тан икки тыһыынчаҕа сертификат биэрэбит. Вот, уонна приятного аппетита. Налетаем. Алҕадара тот оҕуспун сакейнин. Тоқ, тоқ. Топпун инде. Тоқ, тоқ, тоқ. А, топпун дьэ. Аты бэм бил. Там кыртык бииригин. Давай. Все. Талан оччоҕуна ити хоох дьэ. Ити мураал хоох. Но эн өлөн хин билити. Эскиз. Это ми хартуна махм. Просто туох оҥорбут голосование. Оны жинах мураллар курдук таһарбыттар это. Да. Это маннык прям объемно турар этэ батта. Фотошоп буллаани. Ну да. Фотошоп, ну фотошоп тиханаабатааммын. Короче. Это не вовлечение жителей курдук оҥоробут. Туох дьонтон ыйытабыт. Кинилэр дьиэлэригэр уруһуйданар, оны кинилэр таллахтарына бээлэрин бурдук туох кыттыылаах эн курдук хананаллар. Чоҕуна ол мурал өссө өр туруон хөп, хадары мин талбытым, мин дииллэрин курдук. Тоже как соучастие диye курдук болар. Тоҕо оҥоһуллубут аҕайыттан? Атыны талбыттара. Ээ, дьэ, атыны талбыттара дьэ. Тугу Атын талбыттара? хартыынам турар онно. Ээ, дьэ. Аа, маннык туох аттаах кыыс. Даҕан дьиҥэ сүйбээ буолуо эбит. На аттаах даҕаны сүйэтилиэ. Үлэҥ элбэх дьиэтин батта. Онно ити үлэ төһө сыаналанарый? Хахамнас өттүгэр холобура тохсин шөйду хайдаҕай уосанан высоко платят ту блин холобура бэйэн тохун төһө үрдүккэ таһардыгыный тарифкын бастаан хаҕылыггар хайдаҕатай или шөй специалист буоллаххына харазы чек үрдүүр дуу хайдах дуу Оттон по-разному. Типа Например, били олох хамнастаах үлэҕэ хайан да үлэлиэхтээх мин инньэ курдук токуйдар хуохтар туох сөбүлүүр буолуохпун үлэлиибин төһөнү төлөөтүннэр. Конечно, үлэ барыта сыаналаныахтаах, нормально. Бир элбэх туох физическэй үлэ игин курдук например, эти муралы Мурал. да. Ол оннуттан арааһынай буолар. Фестиваль игин буоллаҕына кыракый хына. Кыракый диэн төһө грубо говоря или туох кэпсэниллибэттэ. Фестивальга хотеха отуттуу тыһынча игин төлөнөр хас биирдии художникка барытыгар. Ото организатордар оннук төлүүллэр. Или вот Мурманскайга уруһуйдаабыппар аан бастаан. Фестиваль диэн туох били хаччы өлөрөр миэстэ буотах. Хаччы өлөрөр диэн били, например, застройщик иһин тахсыан сөп, манна дьиэ туттубут, манна туох ииттэр уһуй баҕарабыт диэби курдук буллаана нормально ыһыналанар диэби курдук. А фестивальга улаана Мурманскайга, например, барар бар. Бион тыһынча диэбиттэрэ, она барыта төлөнөр, кэлэрим барарым. Меха просто билэбин үлэбин онно оҥорохмаар диэн булар. Биир точка туруорухмаар Мурманскайга. Оннук курдук смысллаах диэн. Вот, ол эппиттэрэ сөбүтэһигэр хадара хаччыбыт элбэх оҕус хаалла олин аҕа онну тыһынча төлүүбүт инде ура инди 30 тыһынча плюс. А так үлэ, конечно, сыаналаныахтаах. Элбэх баай улахан проекттар оннук же сыанаҕа эмиэ барыахтаахтар. Иһин бир туора мотивация бар буолуохтаах булла дии. Эдэр ыртахпа так, эдэр инне билин кыжаҕасыйын. Аны кидайдыыллар игин этэн ырыктык. Да? Туох. Элбэ төлөөбөттөр ини. Ту эбэтэ башы төлөөбөт. Вообще төлөөбөттөр. Башы төлөөбөттөр. Допустим, тугун отороманар. Допустим, бир карта уруһуйдаабытымдыр улахан. Объемный туох паар бурдук объемный манык Саха эрин картатын Россияҕа сытар. Онно маннык система газификации барар. Ол икки еліне быһар уйдаабытым, эмиэ төлөөбөтөхтөрө. Онтон да договор индиан. Ата били туох эдэр хеджан химбик химбир били туох дэриэбин эн отобуллаам ди. Хадары ой хатаабатахпын быһалаах бэбин буруйданабын игин. Хадары хатаабатым муна чалааны төлөөбөтүннэр хөбүлээбэтилэр индия кут. Аха. Абы. Ата ну кут билигин ону куннааны уже тиистеннэҕин Аннык ба. Тыртыхайта тыыта. Аннык ба. Ну да, төлөнүөхтээх этиллибит барыта по сроку, по качеству. Отонно типа договор батыспатаҕан дии. Ото кыра туох баар художниктарга ихадаҕан история баара буолуо диэн нет? У всех есть такое. Төлөөбөтөхтөрө диэн да. Художниктарга оннук элбэх. Хо, Миха, хо. Ото дизайнердарга били туох кып-кыра там төлүүлэр и то төлөөбөттөр, ылаллар, ылбаттар ине курдук. Бир кидайдааһын диэн элбэх булааччы. Это билигин уже туох бир профессионал курдук буолаҥын договор оҥорсоҕун деген нормально. Анда типа механа бар, холобура дэриэбинэ дизайнын холобура ити баабата. Ну, допустим, биир дэриэбинэ будущее сайдыытын биир дизайнаах буоларын оҥорооһуннук где-то 3 миллиона ду, эбэтэр 2-1,5 ду. Инне холобура биир сыаналааһын эмиэ ну, странный голос. Конкретно ТЗ диэн, да, ну, техническое задание диэн курдукта үлэ оҥоһулларыгар ол онно по разделам туох оҥоһуллуохтааҕый диэн. Онно улаана биир киһи үлэлээбэт буоллаа диэн. Таха мин ону тэбин. Би сылам проект просто 3 миллиона и кудук с неба бир ылбакка. Араанай буолар. Или билин барыта по госзакупкам батты. Тоҕо маннык элбэх паайы тутуу буолар, онно мөлтөхтүк барар дии. Адар элбэх паай киһи критикалыыр диэн эмиэ таҕым это критикалыыллар диэн. Үлэбитин өссө элбэх критикалыыр курдук. Именно били архитектордар үлэлэрин. Өйтәрген онно тох ФЗ ФЗ-нан барата барар, тох по России билигин оннук закон. Биир маннык проект тутуллуон наада, онно ким аҕыйах сууманы эппитинэн кини тутар. Эдэтим. Хаамай дешевый диир курдук. Прикинь, кини өссө бээтиэр өлөрүөн наада, өссө материал ылыан наада. И вообще бүтэһигэр вот имеем, что имеем. Отон нук Вообще тупо тупой ба логика вот. Отон хаамай куһаҕантан куһаҕан оҥоһуллар диир курдук. Ол иһин ожидание реальность буолар проекттар үксүлэрэ. Ну, не все, но, конечно, Тендер есть нормальные, да, подрядчики тоже. Ол онтон тутулуктаах диэн таҕан или чё. Это были, я к тому, что не, невозможно сказать просто вот, вот это 3 миллиона, вот это, вот это. По-разному бывает. Или маннык заказчик тахсар, максимум биһи ол конкурса хуох үлэлиир булахпытына суммата 299 тыһыынчата да 500-тан үрдүк була конкурс буолар диэби курдук. Ол суммаҕа бу маннык элбэх проегы, ну, этот раздел оҥороотто диэби курдук. И в итоге даже плюска тахсыбаккын. Просто оҥоруоххун баҕараҕын, потому что төрөөбүт сиргиттэн тахсаллар, ону ник именно мин оннук үлээбэппин, мин элбэх баайы табаарыстардаахпын, еген бюролаах, еген архитектурный. Олор ити үлэлэрин кэпсиибин. В итоге даже минуска бараллар. Просто оннук проект оҥороору. Да. Сыаналаабаттар оннук сыана, ну, бээтэрэ үлэлээбэт була өссө налог төлүүр, сметчикка төлүүр хаһыара да ол 500 тыһыынчаттан өссө дизайнеру, архитектору, рабочка, там, ну, вот это рабочка оҥорор архитекторга, объему оҥорор архитекторга, ну, визуализатор, это визуализация тоже Ну, важно, типа- верстальщик, еще раз надо напечатать это все. Онтон конкурска кыттар холобура инник тендерга да туохха да программа киирсэн би орто сыана баар буолла дии. А это по-разному, да. Условия могут писать по-разному. Блин, какой-то опыт и не курдук араһынайдаан буолар. А так эти тутуу өттө үксүн оннук буолар ол иһин. Ти закон ытын эдиралардаах хоҕус ол иһин хаддараник мөлтөх оҕус проектор тахсааччылар. Архитекторы виноваты работа хон. Реализация не курдук Типа, эһи шо баатык быланаабыккыт атын баатык эми оҥоһуллаалар. Ото хороҕор били подрядчиктар онтон төрүттээх им подрядчиктар үчү баатык туталлар били олох на совесть. Духалаах те. На совесть имеется в виду үчүйдүк качественно барытын проектировщик та кэпсэтэн надзордатан эгин үчүгэй баатык табыллар. Эн горныйтан ханчаамбыттан. Бэрдигистээх мощные. Мэдистээх билин сайдыы баҕата. Би бастакы онно дизайн код оҥотторбуппут. Дизайн код бастакы диэн именно деревняҕа. Оннук вообще ханыкка даҕаны хуоҕата. Вот кинилэр оннук тахыбыттара. Аха били өйдөөхтөр диэби курдук били будущем оннук проекттар оҥоруохха наада. Полностью бурдук общий бурдук планын көрөн ханна туох хайдыхтаан ити мост деген бар батта тутуллубут өссө бурдук туох общественное пространство там мандык автобусные көл көл тула и барта биир стилинэн диэн эти эрдэттэн заказтаан управление архитектуры мандык оҥоруохха диэбиттерин истибит халайааччылар били өйдөөхтөр им буолан итирдик үчүйдүк табыллар онно били үчүйдүк барытын олорон эрэ надзордуулларын иһин онно подрядчиктар били местные оҥорооччулар вроде ону бэйэлэрин дьонноругар били качественныйдык ен оҥорхатыллар булаа диэн ол иһин хадда эрэ барыта совокупность всего этого всего Магараска еще бай проекта был вот игровой площадка Маша четко вот Онно эмиэ эн тугун баам дии? Или... О, мин онно коллегаларым, подругаларым мин үлэлэспиттэрэ. Айта. Айта Брызгалова, Айта Брызгалова. Привет. Вот, антон да, тоос ден ыйтаары гыммытым. Блин, тебебер акаровай тоох диэн кэллэ. Ити архитектура өттүгэр киисэрэ боло. Билигин хака хиригэр тох инник туора пространство тутуллар бата. Онно барыта тек хаптаан буолар дии маһынан короче ини тоҕо ити эһи дизайҥҥытыгар инник мас маһынан көстүөхтээх диэн хайыгы тоҕо ити краскаламматый дуу хайаабыт просто хаптаһан хаптаһанан кырдык манык саахай буолан баран турар дии онтон со временем хайаалар марайданаалар дьириаалар хайдыр мынык көстүүдэ хочотох баава атын ини туох чаһаныгын наһаар барта маны хаптаһанынан короче баҕайы onun Хотя бы краскалаан ду, атын өҥҥө олорутан ду, тоҕоннук буолбатый. Улаханнык проект оннук аты. Бэтим холобур атын даже ол бэлистээхэ эмиэ хаптаһанара бөх буһалааҕа Нюрбаҕа ду Ну, это, это же не хаптаһын, это... Ну, это мас диэн это, мас, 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 мас. Ну, мас это самый лучший материал, именно для деревни очень подходит. И, например... Визуальной стороны маннык көрдөххүнэ холобура эһимиэнник туунан жоҥоноҕот техник маннык көстүүлээх Надо, короче, тох биһи өссө рах олорор Үчүгэй материаллардаах ирдер деген имеется в виду разнообразие-та аҕыйах оҕус. Онно тох доступный материалларынан тутаһатыына ха бу манна конкретно бу манныгы булан бу манны ыллым мантан туурдум манны туттум бу шебени манты ылан куттум инде курдук так дешевле деген выходит и мас ну да это от проектировщиков зависит просто хаддара покрасить это не вариант ну это көл проект например көрбүһи проект бытын онно же тохтаах ол онно еще бааты краскаланан турар биир биир дьүһүн талбыппыт И барыта оннук смотровой площадката, им барыта биир единый стиллях. А так Бердикистээхэ оттон онно эрдэттэн проекка оннук хаддара стиль оҥоруохтумар. Бердигэстээх диэн оттон бес мас туһунан булла. Ол иһин хаддара оннук бассар диэн проектировщиктар хайаабыттара. Бердигэстээх диэн бес мас диэн да? Ну да, нет. Нет. Да. Нет. Бес. Поэтому мы в логотипе рисовали бес мастера. Да? Или я ничего не знаю. Тугу Бердигестен бастан туран. Бердигестен кыра мас да. да? Кыргызстан бестен тыл хох бата Бердигестах. В смысле? Это Бердигестахтен тылга бестен тыл хох бата. Ну, сосны мы рисовали там. Сосны. Ну, не мы, а гики студенттер руйда. Это Бердигестахтен тыл, ол бестен тылтан да хабарах была. Бердигестен. Бердигес? Ну да, бес и мас. В чем? Прикол. Типа бэрдьигэс именно кыракый диэн буолуохтаах. Кыра хаҥа үүнэн эрэр мас диэн, короче. Эн конкретно бэс диэтин диэ. Ну да. Хотя бэс мас кыракыйа, я не помню. Я же говорю, я не делала этот проект, но тугар маннык бэс мастары руһуйдаабыттар вот агики студенттар логотибыгар. Бэрдьигэс ну можно посмотреть, почитать, что там было. Да. Комментарий говорю. Вот. Ага. Короче, ты будешь меня это, да, гнобить за то, что барыта мас, да? Да, это мен просто тебя вот в целом, короче. А то я отвечаю. Труднодоступные, вот, материалы сложно вести, они очень дорогие. Материал полностью барытын металл гыннахына 3 раза дороже выходит, понимаешь? Да, да, Плюс у дерева очень много хорошего свойства. Например, скамейканы ылан, да? Тимир скамейка олорон или мас скамейка. Мас быдан сылаас. Кыһын даже олордоххо быдан сылаас буолар. Чувствуется вот это вот. Ну, просто это покрасить, покрасить. Ото краскаланар диибин дии. Пропискаланар. Просто хороҕор үчүгэйдик нормальная обработкалаабакка оҥороллор. Ол иһин түргэн маата дьана хаалар. Мас син өр туруон в принципе. 10-15 сыл үчүгэйдик. Проектор ити хадары туох курдук билигин оҥордубут биир проегы да и олох 100 сыл туруохтаах да тебе урукку советская площадьтар курдук билигин оннук буолуохтаах була билигин окей вот сүүрбэччэ сыл турда потом надо поменять потому что ну, да. добавились какие-то функционалы да типа например появились какие-то новые игровые оборудования ну, что-то да. такое вообще поменялось нейросети добавились да типа вот так должно сменяемо быть то есть это же не навечно Угу. Ну, челыми харман. Еще, еще, еще. Вот не, не надо идти хмарардым. То. Вот это зависит от проектировщика. Ага. По идее, качатахаты бүтэһигэр үчүгэйдик табыллыбат. Бу туртаата эмиэ аны группалар бурдук проектировщики, муниципалы, там этот еще тох эксплуатацияны ыытар по городу группа баар архитектордар суруйаллар. Бу туппуттар вообще маннык просто хаптаны лама mm Ону надо же ошкурить, это все подготовить, ну, пропитку им сделать, покрасить, чтобы оно подольше постояло, да? Он просто хаптаһыны хай бедер, вот дети Азии как саны Блин, это разные вещи бывают. Но. Оправдание удобрыта. Нет, там баджала була, була, бәгат профессияга тигер көсөр түгәнгә була. Вот. А так он, типа, хейт курдук буолбатах просто были мысли мои. Тоҕо идея курдук. Шö баадык маха краскалаан, араас өҥнөрүнэн можно жить девку, да? Давай, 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 давай. Когда... А тем временем... Бо. Окей, блин. Ща. Крас, краскаламмыт. Табаарыспынан проект ага. Это Көлгэ парка. Эһиил Игры Манчаары буолуохтаах ол онно бэлэмнэнэн тутуллубут объект. В принципе, мас. Ну, доступный материал. Да, он Не варандан краскалаабыт, бу маҕанынан краскаламмыт, эти тоже бруски. Да, шö бади. Шүө. Шö. Просто бэрдьигэстээҕи көрөн была или чё? Не, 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 везде, везде. В целом, Саха сиригэр били инник тох даже дьиэни ылан көрдөххүнэ дьиэ тутуутугар үксүн били маһы бээтин көстүүтүнэн хаалларалар барта. Это еще бэбэттин. Да. Подожди, я погуглила. Бэрдьигэстээх это маленькая сосна аядая. Да. Ini бамбих Ага, да, русский мөккө. Аю. Маленькая сосна диэн да именно. Маленькая сосна. Ол иһин оннук сосна уруһуйдаабыттар, ол иһин бэс баар түбүттөр. Я извиняюсь. Именно. Мен любой мас Не принято. Любой мас тянаутым, типа, бэрдьигэстэн любой мас, типа, маны кыракый. Типа дьөһөгөй да. Типа, били, саҥа саҥа үүммүт кыракый мас, короче. Баар күлбүтүм. Бля, хахалы, короче, мы даже русская блю. Надо күләчүн. Били тох. Кус улааттаҕына көҕөн. А, да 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 Кус улааттаҕына тайах буолар ини. Да да да, чоккай да, ол былырыын да да, илэрэ халыты да, шөбө да да. Ну, типа, типа, ну кудук смысллаах аттин Ай, суох, ну кудук. Типа носки улааттаҕына чукку ритуза болар эн деп кудук. Ой, а, ну типа можно продолжить. Мунду улааттаҕына собу буолар. Собу буолар, чоккай улааттаҕын буолар. Вот. В целом тан инник типа, в принципе, ыйытыктаахпын бартын ыйыттым, тугу интэриэһин бартын ыйыттым. Биримэбит почти түмүктэнэн эрэр да, этэҥҥэ подкастпыт этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр күнү доҕоттор. Онон кыраана ыалдьыттаабыккар махтал, бисиппиттэн наһаа диэн үөрэбин. Уонна өссө даҕаны кэнэҕэски эмиэ ыалдьыттыы кэлээр биһи подкасткабытыгар. А миэхэ үлэ предлагай дадым. Это как вариант просто интересный вопрос тиханаабытым. Ай уонна маанын тугу ыйтаарагыммытым. Маанын эн эппитин курдук у меня подкаст были сумбурный ыһыллаҕас фильмы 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 твои любимые фильмы ханнык кинини А, да, аны типа вопрос ыйтаан да. Бу жа ыйыттым. Маннык ханнык да подкаст бар ыйтаачым хоа. Байыттан ыйыттым. Прям хас штуканы? Не, просто. Вот просто мына эгер кэлэр баттан классный фильм деп либо ну-ка мен А ты мен тоҕо эрэ ныр элбэх киинэ көрөбүн хөп. Онна биле туох биир попсовой хаус киинэлэр хөблүү. Дьара. А били кыра аан бастаан көрбүт нырык впечатление ылбыт киинэлэр. Тоҕо эрэ төбөбөр Матрица киирэ. Опсе, ага. Робокоп инде курдук. Наан ырктыгастымытым. Вау, инде курдук. Тоҕо эрэ туттар кибетер ди. Господи, ханныгы хөбүлэр этибини. Ну, Это «Властелин колец». «Властелин Ну, колец», типа такие, айка. попсовый хаос. Только ныргалбää көрөбүн, но эти киинэлэри биле туох хасары бириэмэ буола-буола. Дуһаҕар миэстэлээхтэр диэт отдельно. Ага. Биле «Властелин колец» көрөхпүн өсө ыннык, то есть хаҥаттаан көрөхпүн хаабаарам или төбүм барытын туох барытын этот успокоить, хэп, онно өссө билин көрөх маарабын. Оннук баҕарбытым уже хастыһыл буола. Постоянно төбөр оннук все Это кипит типа «Властелин колец» баарын саҕана Гарри Поттеры кытта тэҥнииллэр этэ дии. А вот Гарри Поттер тоже. Ну, кинигэтэ быдан Хайда кигинээн. «Властелин колец» киинэтэ ныргүшүй. Де. Питер Гарри Джексон. Поттер кинигэлэрин хөбүлүүр А, больше. мин Хотя ахпатаҕым. «Узник Азкабана» еще и тоже. Ты киинэти даҕаны эмиэ нормально. Ону ханнык киинэлэр хөбүлүүр этибиний? А. Гладиатор индия. Ридли Скотт, Гладиатор чокой бу. Ага, ытытынар көрөбүн. Бэтиме, онник хаддара наһаа модный бай киинэн иэнэ тиэхэ мараан ди хаддара били тох. Да, Аллах маннык те. Били нуучча режиссера ким бар дей. Тарковский индия. А, мен Тарковский вообще хатан көр. Эн Тарковский көрө хатаабытым да. Көрө хатаачыбын. Утуйаачын да. Хабеский киинэлэрин хөбүлүү. Амнык временами, короче. Хабеский эме хөбүлүү. Ага. Любовь и голуби, типа, да? Это очень попсово. Да, это попса тема-то. Ну да, но сэбиэскэй кинилэргэ биле тох өссө вот это Глубже. вот- да, бу манна вот этот бриллиантовая рука, Мгм. где находится. Аллара кидеха Да, это хотя бы берете. Это тоже, да. Попса. Попса была? Поглубже нырни. Ну, это Тарковский. Но это Но это сложно. тоже очень популярный. Это сложно. Мимино. Тоже популярный. Популярно. Маннык Киндадза. Подружка моя не киинэ көрбүтүм. Ити аҕа уон хаген уже маннык бириэмэ уларыйара ген ынырыктык Биллэр биллэр дии. ха ити былыргы киинэлэргэ. Э былыргы, ну советский киинэлэргэр. Онно ынырык ты, ты же киношник, он ты же понимаешь, сейчас, хотя сейчас тоже время, где невозможно, ну, мало чего, да, тема уже сужается, да. Да. Но сэбиэскэй бириэмэ ынырык, прикинь, Цензура. Таганы цензура агаллар. А, она. И ту барытын кэпсииллэр этэ дии. В Или принципе, барыта бар, ага. Мгм. Били тох какие-то вот личные отношения, дем маннык тох. Семьятын быраҕан барар, турар гыт дьоннор, били социальный семьялар. Хаттара сэбиэскэй ки маннык буолуохтаах буолбакка туу барытын көрдөрөллөр этэ тоҕоро. Типа цензура улаханнык тохтообот диигин да. Ну, я к тому, что цензура даже кэмигэр мощно снимали как-то. Да, да, мощно. Онно Советский Союз саҕана вообще поддержка даҕаны жесткая быһалаахпатта. Ну да. Это вообще тох писателям, художникам, архитекторам и киношникам мощная поддержка была, конечно. Просто даже дома художников индиан. Босхо еха мастерскую берелер. Да. Типа даже обязаловка даҕаны баар буолуохтаах. Олох. Бары кине суохтаах этиэ курдук даже баара ол. Ну, грубо говоря, короче, биһэттэн идии буолуохтаахтар. Ну да. Чүй бай подростковый кинелери хөбүлүүн сэбиэскэ бириэмэтээҕи. Вот это вот музыку только помню, название как было, господи, бile туохтан ыстанан баарар ен ол бile таптаһар маннык пааралар араара биһэллэр оҕолору. Ким этэй? Ыллаабыккын өйдөөтүм. Ныргүчүө киинэ. Хаста да көрөхө. Били мамалаахы бары билэллэр кинилэр. Хөбүлүүр киинэлэрэ. Вот, били уже билбэппит типа, да, но Не-не-не. А баба что-то... Не, в лагере олатын кине. Ага. Не-не-не. Ну ладно, типа, чона, типа, более урукку кинелери сэҥээрэҕин уруккуну типа оҕо сылдьан маннык влияние оҥорбут киинэлэргин сыаналааҥҥын көрөҕүн диэбит курдук да Хадара оннук курдук Ота бары даҕаны оннук буолуо. Билиҥҥи кэмҥэ вообще шөй киинэ буолар ынырык ыарахан саҥа киинэлэртэн вообще типа сложно короче лучше пересмотреть старые фильмы диэбит курдук. Тугу эрэ көрдүүр или нет? Чисто WhatsApp. А, киинэни көрдүтэтин да. Тур необыкновенное чудо или Туох индия кинилэр бааллар этэ дьэ. Самое привлекательное, обаятельное диэн. Бэппин. Бэппин. Били, заправкаҕа үлэлиир кыыс шеба кинэтэ. Королева бензоколонки это супер популярный Да, вообще крутого кино. Жесткий знаток умула советский кино. Потоҕор умна эбистим дибилин барды. Ити ким диэн кинете? Э, типа тыгыраҕын чехолун курдук индия курда. Ага, барыта маннык период буолла дьон. Какой-то типа такой цвет зеленый. А, вот «Москва слезам не верит», самый хөбүлүүр киинэм Ну, советский кинолертен. О, бу Вот ротация курьер диэн киинэ көрбүтүм. Курьер вообще шикарно. Ага, бile хадары подросток. Да, да, вообще. Бэйтин булуна хатыр, чуй киинэми. Бүтэһигэ чокой бата. Били пальтотун биэрэн баран, думаю о чем-то типа великом. А, великом демон. Помечтай. Ага, чокко баралар бата бол. Жиге хоторотаатаҕай ол мысль истэн баран ол наар ону кини мыслин курдук бэйэтин мыслин курдук этэр бата. Жиге ол иннинэ этэллэр бата. Типа кыс аҕата этэртэ баһаата. Типа будан кейиҥ токуйдаа диэн. Онно ол типа атын дьон эппитин киниэхэ же тиийэн чокко этэммам биэрэммам чокко бараалар де онон нифига чокко тимиктээтилэр дии санаабытым вообще киинэни. Ага, ныргүчү киинэ. Или отцы и дети, курдук. Постоянная проблема. Постоянно в любое время актуальная. Да-да, ханнык киинэни? Вами не снилось, Тин. Вот. Тоҕо эрэ арыйбат Ну, короче, бу киинэтэ. Арыйбат эбит чахчы. Наһаа үчүгэй раз баайы бile оҕолор тус эн эмиэ теманы бile уһулбут этин дии бile оҕо диэн ынырык ыраас бile дууһалаах уже олох что-то бile то хочется бile оҕо почему-то оҕолору кытта билигирбин эмиэ билибин маннык ынырык элбэҕи бile кэпсиэхим баарабын хаҥаны арыйыахым баарабын племянниктарбын кытта никадьабын суксурундуубун киинэлэри көрдөрөм музыка иһитиннэрэ тугу эрэ кэпсиибин игин оннук курдук бile ыраас баҕайы бile эйгэлээх оҕолор тустарынан киинэ вами не снилось диэн во давай аха сэбиэскэ кинилэри көрдөрүөххэ лучше гладиатор и на попсовой оннук Дьэ, күн доҕоттор, манан этэҥҥэ подкаспытын түмүктүүбүт. Слушай, хибетибит чочу. Билигин стоптаама иһиэхпит. Онон кылгастык тугумит камера этэр көрөөччүлэргэ этэр буоллахха диэххин в принципе типа бүтүн бүтүн если нет то нет ну дьоллоох буоллум инни нет Это тохтечилер обычно типа шүйі баҕараллар булла это. Ну, типа, девиз по жизни, не по Ну, эпэппитиме, эпэппитиме вообще, типа. Не утруждаю. Көрсүөххэ диэри Интириэһинэй иннинэ кэпсээбиппит. Онно хайын тахсарбытта да. Аха, сайын тахсыа. Үчүгэй баайтык хайыҥҥа таастын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Чэ, лайкы турорун комментарийда хоруйун, подписка онон доҕотторгутун кытта үллэстин комментарийда хоруйун. Еда кыдаана талбыт комментария киҥ артыһын сертификат ылыахын доҕоттор. Чэ, этэҥҥэ подкастпытын түмүктүүбүт. Кыдаана ехалхан махта.